Which? And today you go comot for my house. If you no comot for that place where you stand so, eh? I go show you hell. Will you keep quiet? See as e be. Today you go comot for my house. If you no comot for my house today, I go show you hell. Today, you go comot. Na all the property wey you get be this. Today you go comot, you go comot from this my house. Winch. You don plant winch, you and your daughter. Winch, comot for, I say comot from my house, Jezebel. Comot from my house. You are not useful for anything. Continue. Na your winch, you don use winch to scatter your life. Winch. See this one you no do, see this one you no do. You no see other woman outside. Woman dey market, dem dey sell market, you go stay for house. 24 hours, you no go do anything, na only food. Winch. If the husband no come do well now, dem go say, ah, he no take care of am. Dem say na him get winch. Winch! Get out of my house. Since you don dey for this house, you are not useful for anything, Jezebel. You are not useful for anything. You no see other women outside. Many women are inside market, they are hustling. Okay, this one, your husband go buy this one, Maggi, oil, alubasa. Na your husband. You no be woman. You no be woman. You no fit buy am for yourself. See, you go comot for my house. If you no comot for my house, I go show you something. You hear? Amosu. See? You no get shame. You no even wash am sef. So na here you dey store your pant. You come dey store am inside this Ghana must go. You no even wash your pant, you dey store am inside this Ghana must go. See, na so you go carry am. Your father house, alele. Wetin you dey wait for again? I don tell you say I no go go. But wetin I wan tell you say, that 200,000 wey I give you, you go give me back my money before I go pack this thing comot for this house. Which money? You don forget? Amosu, which money I owe you? You don forget time wey you dey collect money for my hand? You don forget? Na now you come dey tell me say, Hey. E shock you. Which money I owe you? The time wey I give you money, you no remember? You come dey tell me say which money? Give me my money, make I pack my load comot. If you no give me, I'm not packing any load. Gbon, Ajere, I owe your mama. Me, I don't know. You no go know. Your mother don plant a winch inside you. You, Jezebel. You, daughter of Jezebel. Winch, you come dey work together for inside my house. Na you sabi. Comot. Winch. You don pack am out, say you don pack am out. Leave am. Give me my money. So na because I owe you 200,000, I owe you. I said that. I help you. Which kind? Abeg, leave me. You no like your husband. You no like your. Oh, make you go do am. Leave me. I dey come. Which kind come? Oh, I know you come inside. That thing wey you dey do. Make you go do am. Make you dey jolly, jolly. Wait, no, wait, no. Why you dey do like this now? Say you no dey do prank before. Which kind prank? No, say na prank. You carry all my load. Na prank, na prank. You no dey watch film sef. Which kind film? Na prank. Which kind film? Na prank I dey do. You know say I love you. Oya, make we go inside. Make we go inside. Make we go inside.